Ama üşümüşük, sansın hiç ısınamêêrım. Halizdän, bu kadar üşümüşkän dayanamêêrım sansın. Üşüdük biraz, ama kaymaa pek meraklı. Kaar bizi siirek sevindirer bitki yıllar. Bän onu voobşe görerim seftä. Vav, vav. Benim küçüklüümdä kaar erdä vardı Kasımdan taa Paskellä orucu çekedincä. Kimär savurgundan sora kürtünnär olardı evlär boyunca. Kapular açılmazdı kaardan. O zaman siz kızaklarda bütün kış kayardınız? Kızak o vakıtlar herbir uşakta yoktu. Biz dostlarlan dragulilerdä kayardık. Ne o draguli, Çiçu? Şindiki snegokat gibi mi? Nesä snegopad var. Draguliyi bobalar yapardılar bir parça kalın katınka teldän. Onun var kulubu hem iki ayaana da erleri. Draguliyi sıkı tutup, lääzımdı hızlanmaa da koyup ayaklarını draguliyä kaymaa. Biz dostlarlan aşaakı maaledä yarışmak yapardık, kim draguliylän taa uzaa kayacek. Tölä te. Eh, bän dä kayaceydım dragulidä, olaydı bir kolayı. Bana kalsa, bizdä tavanda alem var bir draguli. Bendä sä sade kızak var. Ama mamu adadı bana tübing almaa, eer islää üürenärsäm. Bilmeerim, nesä düdük için söleersin, kelepircik. Biz kayardık draguliylän, kimi traktoristlerin uşakları kamera üstündä kayardılar. Dädu, tübing hep o kamera, gözäl çarşaf içindä, kuluplarlan. Bendä o soy bir käämil draguli var. Sizin düdük yanında da durmamış. Gidelim, gösterecäm.